Ad k-yefk Rebbi xir, tiḥuḍ ar din. Ay, ana ya mɣar. Ay, ana. Ha? Akka i k-ihwa. Ha-t-an tura, ha-t-an. Mi tewwet da, ha tewwet da. Aseggas-agi, imneɛ-aɣ yebḥer, ma yewqeɛ di taxuxt. Sirdet mliḥ. Aha ṣṣabun dinna. Acḥal ayagi ur yurid ara. Aqerf akk lɣaci, ad ig Rebbi kul ass akka. Nniɣ-awen-d iḍelli, ad tḥefḍem s wacu i tettwassen tmurt n Leqbayel. Anaɣ akkagi? Ihi, wakka aɣ-d-yinin s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. Aya, Fares. Dagi. Acu ka d-tenniḍ a ccix? Acu d-nniɣ? Nniɣ-ak s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S wacu tettwassen a ccix? Ccemma. Susem! Amek? Ccemma? S wannect-agi kan i tettwassen. Ah, ruḥ ad teqqimeḍ. Atan tenniḍ-iyi ad ḥefḍeɣ ayen i d-tenniḍ iḍelli. Ad teẓreḍ s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. D ṣṣeḥ ṣṣaleḥ aqcemma. Anwa nniḍen? Ruḥ a Ṣara, meɛna seg umekkan i mekkan. S wacu a ccix? S turṣa. Acu-t wagi? Yiwen s turṣa, yiwen s ccemma, ṣafi ur teḥfiḍem ara acu i d-nniɣ iḍelli. Amek akka s turṣa akka? Ḥaca tigi hna ara ttafeɣ nekkini deg ubrid. Ḥasan, wayeḍ? Mini, cekṛen. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. Très bien, cekṛen. Tagi d yiwet. Anda akka i d-zgan idurar n Ǧerǧer-agi? Di tmurt n Leqbayel, akka i tufiḍ di tektabt. Adrar n Ǧerǧer ur tessineḍ ara. Amek ad tebɣuḍ ad tissineḍ? Bɣiɣ ad k-ijemmi wagi neɣ ɣur-s. Ẓriɣ ara kul ass ad qqaren teqqim lkar ameqqran. Tamurt-nneɣ ur tt-nessin ara, neqqar kan fell-as. Tizi Uzzu tettwassen s idurar n Ǧerǧer. D acu nniḍen? Acu akken i ɣ-testeqsaḍ a ccix? Ah, tettuḍ. A dɣa keččini, nniɣ-ak-d s wacu tettwassen tmurt n Leqbayel. S larkul a ccix, s larkul. Ay, susem! Qqim ɣer lqaɛa. S larkul i tettwassen tmurt n Leqbayel. Acu-t larkul-agi a Iḥu? A wagi d lecɣal n yergazen, mačči d tiyawin. Ah, tamẓuẓt aqerru-k a ccix, akka i d-icuca s wass. Ah, sani nini. Ah, JSK a ccix! Acu d-iskecmen JSK deg wayen akka nhedder? Xiḍ akk lliɣ, nekk akk d-nawal s kečč ɣer JSK. Wallah, waqila Sami, d ayagi d aɣ-d-iṣaḥ. Wali kan, Allah ibarek. Nɣar yeffeɣ fell-as l'ANSEJ-agi. Ɛedda wayeḍ l'ANSEJ waqila nekkin, ma ur s-zmireɣ ara. Ziɣ waqila en panne akka tella. Awer teffeɣ fell-am en panne. Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Anda akka telliḍ akka? Yah, la waqila teṭṭes. Aǧu kan ma yella kra meqqar tsigar meqqar. Yah, nečč meqqar ciṭṭaḥ. Wah, ya ssiɛqa, ya nitini. Titni tisi. Bah, ad swiɣ le jus. Awa xaṭi. Mi swiɣ le jus, bad ad fadeɣ swiɣ aman, ma fudeɣ aman ad swiɣ le jus. Awa xaṭi. Bessif akkagi. Iban ad ten-wteɣ akk ɣef tikkelt. Qrib. Anaɣ kemmini, axeddim-im ad teččaččaḍ tiqaɛtin, mačči d avidyu. Agad Rebbi, ad tvidyu bac ad tacareḍ. Ad tvidyu sɣur-i, ad teččaḍ sɣur-i. Toujours nekk i ixesren, neɣ ala? Twalaḍ, akken tt-id-tufiḍ. Ih, d tagi d iḥal uqraǧi. Ih, tura, qqim. Ayen twalaḍ ilaq ad tɛerḍeḍ. Qqim tiɣimi, ncallah, ma tiɣest akka. Rnu, rnu, rnu ciṭuḥ, rnu. Ḥay, fudeɣ, fudeɣ, sellek, sellek. Ddeqs-im. Ah, dayen, iɛumm-am. Ax, rnu ẓer kun akka iruḥ akk. Akka, rnu taqraḥt uqerru. Akka, akken ad telḥuḍ. Ih, yessiɛqa. Yaxi, yaxi. Ya. Amek akken i tferẓeɣ mliḥ? Ah, acu akka? Ɛni acu akka teččiḍ akkagi? Kemm ur tessineḍ ara kemm lecɣal-agi. A wagi d lmakyaj. Ah, d lmakyaj? Makyaj akk akkagi? Tiḥdayin ttmakyajent? Jamais walaɣ lmakyaj am wagi. Tana, tana, je suis. Dayen, teččureḍ taɛebbuḍt-im. Akka ara telḥuḍ ɣef yiman-im. Ah, ah. Ameɛna d ṣṣeḥ swiɣ le jus. Acu d tasa, acu lḥala? Ɛerḍen i d-ternuḍ ciṭ, xir ma tḥuǧǧuḍ. Nɛam, kker-iyi syagi. Lḥu! Ǧǧi-aneɣ ad nesteɛfu. Ad uɣaleɣ s axeddim-iw ɣef yiman-iw. Yaxi, yaxi. Ameɣrud, ad kem-yawi. Texdem taqcict axxam. Ad yali uxxam. Aṭas. Jamais ad teẓreḍ ṣṣeḥ sɣur-sent. Ruḥ, ya Rebbi, ḥaca ya ḍari. Tana ayɣer akka d-ixṣer lḥal? Ziɣ d abalu akka d-iger rfed. Ad d-nuɣal s useqsi wis sin, wa ad aɣ-d-iḥkun ciṭṭaḥ ɣef Cacnaq. Acu i d Cacnaq? Anda ẓer nekkini refd afus-im dagi. Aya, Hacim. D yiwen n wergaz yettru s ucic yerna ayna. Hey, ad teẓreḍ zizi. Allah, d ṣṣeḥ. Aya, ma ttkellixeɣ kan. Ncallah war d-uɣal akk. Allah, ḥemmec kan i yiɣaḍen. Ya baba, akk xeṣren yiwen yiwen seg uxxam, d tixṣer sin. Ṣafi, meɛna s dda Ɛziṛ. Atan, atan, dɣa iḍall-d. Anwa? Si Ḥemmic. Hani iban-iyi-d am win iferḥen. Teẓriḍ, Si Ḥemmic yesɛa ara tasa. Tasa-agi Ḥemmi kan ad tt-yečč. Aya ad d-nawi weqt meqqar s yis. Axir fell-awen ay iferruǧen, siwa kenwi i tt-id-ifrun. Bien sûr, ad k-tt-id-nefru. Acki yellan akkagi? Ur teẓrim ara d acu yellan, ya? Iya-yagi yessa-t-id isedday amzun d ldisir. Anwa akken i mazal? Aɣezlan aṭas. Ɣezlan. Dagi ad teṭṭseḍ, di lakul ad gganeɣ. Akka. Acu, acu? Acu? S wacu tettwassen Lezzayer? S wacu tettwassen tmurt n Leqbayel? D acu d Cacnaq? Nekk aql-i ṭṭfeɣ lkullac aḥemzagi la ɣ-tefka la cantine. Nekk aql-i ṭṭfeɣ lkullac ǧǧiɣ-d ɣef Lezzayer. Lɛewq ya Samiḥ. Rǧut-iyi! Tafak yuɣ-iyi qqiḥ. Ya win a ccix-agi, Cacnaq, Mamnaq, Lezzayer, kullec. Ah, tura muqlet amek i tt-id-tefrem. Acu ad d-nefru? Waqila ad d-nefru irden. Aya mačči d irden. Bɣiɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Ihu, Si Ḥemmi, ad tɛawdeḍ zzwaǧ? Tameṭṭut ur ad tt-nenṭi, kečč ad taweḍ zzwaǧ. Ay ur d-tefhimem ara kunwi. Ay axir tura. Ma akka ɣaḍeɣ akk medden, ad tinim winni i teqbel. Yettxemmim. Allah, Allah, fi ṛṛeḥmi. Uma meṭṭu ad tseddu kan di lǧanaza-agi, ur tettara ara tameɣra. Allah, ɛsna belli ẓafi ṛṛeḥmi. Uma ilaq ad yi-tɛawnem. Wallah, xas akka yili poche vide, meɛna ad k-nɛawen. Aya mačči s ṣṣurdi i tɛawnem. Ẓriɣ teccumi. S wacu ihi? Nekk ur stufaɣ ara ass-agi, ilaq ad ttruɣ ciṭṭaḥ. Ih, d ṣṣeḥ. Ma d kunwi, muqlet-iyi-d yiwet si tilawin ad d-yasen ar lǧanaza. Amek i tebɣiḍ tagi? D tacebḥant, d taberkant, d taɣezfant, d tawezyant. Dija nekkini asmi zewǧeɣ, d taneggarut i d-wwiɣ. A tin i d-tewwim, tif tinna. Iha lexḍub, ggar ruḥ ar lǧanaza-agi. Maɛlic, nekk i wen-isemḥen, nekk i d bab n lǧanaza. Acu, sans smir kan. Ih, tefra, timi di lǧanaza. Ihi, ṣaḥit uɣi. Baba-s immut, tameṭṭut-is temmut, netta yettqellib ad izweǧ. Mari ɣza, beddel sselɛa b-sselɛa terbeḥ. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad yeḥḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Lǧanaza deg uxxam-is, lḥemmec yebɣa ad yeḥḍer. Aql-i wehmeɣ di ssuq-is, ḍunneɣ yesleb. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tejreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Asmi akken tewwet zzelzla, nwiɣ ad tejreḥ tasa-s. Aziɣ yefreḥ mi tegla s Joséphine n baba-s. Akken ad ibeddel sselɛa, yessen tamerẓi kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Akken ad ibeddel sselɛa, yessen tamerẓi kul ass, lǧanaza tameɣra teffeɣ fell-as. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Imi yettkel fell-aneɣ, ad nruḥ ad as-tt-id-nefru. Ma d nekkini aql-i wehmeɣ amek i s-d-yufa aqerru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Di tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Wissen kan amek ad teffeɣ, wissen kan amek ad teḍru. Di tmeɣra wis ma necḍeḥ neɣ ad nettru. Teẓriḍ acimi d acu akka d-yewwi lviza? Acimi mi d-yewwi lviza, nekkni win ad iruḥ? Laḥeq Rebbi. Laḥeq Rebbi. Xemsa d aṭas ya deg keččini. Yannick, teẓriḍ acu k-d-yenna Ɣezlan? D acu? Yewwi-d baba-s lviza. D aṣḥa Ɣezlan. D aṣḥa. Yeɛni acu k-d-yebɣa nekkini? Ur s-yeddibeḍ ara. Ad truḥeḍ ɣer Fransa a Ɣezlan. Sɣaṭaw dagi qqimeɣ ɣur-wen, ɛyiɣ di tmurt-a. Ihi, arwaḥ, mimi. Qrib, qrib, ncallah. Yettru-yaneɣ-d a Ɣezlan. Tura mazal tuɣal qeckuc di Facebook. Nniɣ-d kan yewwi-d lviza, umeɛna s anda akka i d-yewwi? Aɛṭik lviza kan i d-yewwi. D l'installation. Acu d l'installation-agi a Ɣezlan? Ttma dinna neqqim jamais nuɣal ar da. Jamais! Ih, teɛṭiyem. Ah, xir akk ad truḥem si zik. Ṣaḥḥa ya Rebbi, ṣaḥḥa. Wwes i tkeḥḥi tiẓiṭ ičča-tt wuccen. Am asmi d-xemmeɛ l'affaire tuzizi tga-yis. La Ya Rebbi, ɛna, axir ddiɣ yid-s meqqar. Hey! Atan ara yedden. Ayɣer i tecfiḍ ɣef yisem-iw, wamag nekk ttuɣ-t? Aw, tettuḍ isem-ik? Arǧu ad qqimeɣ d tama-k ara yedden. Ɣef wacu akka tettruḍ ara yedden? Ad ttruɣ. Zizi tekfa taddart, ara ttruɣ. Neɣ di taddart i tella? Tut Zizi ad neɣ teqqim. Ana acu tgi ara yis-i? Axir ukan tgi yis-i a Yidir, axir ukan tgi yis-i. Ayɣer? Ayɣer yerɣa uxxam? Ihudd uxxam. Tesɛiḍ axxam keččini, aql-ik teskwatiḍ a Si Ḥemmic. Acu kan skwatiɣ a Yidir? Tiyi truḥ tmeṭṭut yerna uxxam. Ad ixi uxxam deg webwas. Kulci ad iruḥ. Acu n tmeṭṭut? Anaɣ tinna d tameṭṭut n Si Ḥemmic, mačči d tameṭṭut-ik. A mačči d tinna, mačči d Joséphine. Tinna axir ma akka truḥ. Mačči d tinna, anta ihi? Nna Rebbi a Yidir. Ay, teẓriḍ yettɛici ɣer Si Ḥemmic, ayen yeḍran ur teẓriḍ ara. Ay, a Yidir, ay, a Yidir, waqila kem i bɣiḍ ay tkemmleḍ. Ṣafi tzewǧeḍ, ur ɣ-d-teɛriḍeḍ, ur nečča ur neswi. Tɛiceḍ-d akked-s, tura temmut. Wellah ma ẓriɣ akkagi. Nna a Yidir, ukan ɛiceɣ yid-s maɛlic. Imi akka, allen wa teska timeqbert tḥewṣ-itt, tewwi-tt. Yiwen ubrid tzewǧeḍ, yiwen ubrid ur tezwiǧeḍ ara. Wellah ma fehmeɣ taqsiṭ-agi i ara yedden. Ur ttḥewwis ara ad tfehmeḍ a Yidir. Justement, ad ttqellibeɣ ad fehmeɣ, tura wehmeɣ. Aql-iyi d uxxam. Eh, d talwet-nneɣ. Ma tettruḥeḍ ad tḥefḍeḍ, d tacmuxt ad tettbibbi. Ala muqel-as tacmuxt. Aqenṭar d nnur. I kenwi ma akka teqqimem dagi? Zeɛma d aḥfaḍ ara tḥefḍem? Eh, kunwi dagi ara neḥfeḍ. Ma tḥefḍem, kenwi hana teqqarem wa iɛeddin, wa yuɣayen. Msixir a Dda Imu. Msixir a yelli. Ruḥ, ruḥ, ini-as i Ɣezlan ad iruḥ ad iḥfeḍ, axaṭer azekka nesɛa les compos, mačči akk wiggan ad yeqqim. Ṣafi, dagi i yeqqim. Dagi i yeqqim. Arǧu kan ihi ad ɛeddiɣ ɣur-s, aql-i ɣur-s i d-ileḥḥu. Dagi akka i telliḍ? Dagi i lliɣ. Inaɣ azekka tesɛam les compositions. Ah, nekkni armi neḥfeḍ ad nruḥ ar da. Ya, ṣafi tḥefḍeḍ? Tḥefḍem akk ṣafi? Eh. I kečč, tḥefḍeḍ? Cwiya kan. D ayen kan la yeḥwaǧ. Ass-a nekk ara nruḥ.